Hello bayarok takhorok bukhorok sini mikma khaplok permani nagi belai naithotok kobangma omom boso brum brum no pero heke keji 500 rok ma phalo taklai bosoni mikma khaplok katal norok narogo bo peri chongkhai belanya kaham mengnai nanya bide besuk se kaham nachok yang rogo kabangma pekha oborog besuk se kaham kabangma obo yong lo gobi rong slaipon thogo wahan tahon rong slaipon thogo bosro waisasi asin kati rogo taisa pero afro rogo bo bosro wani rog pero norok nayi man nayi nayi besok nachatok besok kaham aro sebangma kai bisa tongko phuibeyako ikon nayi besok se kaham nachok mikma khaplok Abo sini bari wono pero sini nok ganti gana wo belai nachuna kaham nai bo nachatok sawi bo sathok belai nyokothok amorong sing hajar lagi wi panye hinphan semanya jora wo mikma khaplok rok bai sakal jangmana re nang kama semangla khamung abasa ke belai kaham amos har kere sar sara nai beji naro rogo bo per nai boso brom pero sini ganten rok bisingo thapa rogo bo pero kotha nok rogo sudung pero epen changa nok ni khai joto no khuri khibayo narigya besok nachatok abo sini joto bari bisingni sini nok ganawo ganti nok gana permani sini bagan tongo rabat bagan nayung ba pero ayuni no bo phunong na nyorok no nai tongbaji norok sina borok no nugui tongi tongkhai norok joto no subscribe khlaijabaji takhoro bukhoro nai tong de choya karei ulotai bu phunong nai ani channel hambai joto no khulumbai khe